Пістің кӧзідіг 21 чӱсчылның тӧлінеңер полар. Оларға пістің улуғ хазнабыстың, Россия Федерациязының наа тархынында полған киректерні пос хараанаң кӧрерге киліспеен. Піс, улуғлар, оларға чоохтазыбыста, олған-узах аны иди чӱрекке чағын албас. Аның хоостыра оларның чуртасха кӧрістері пасха. Пу 100 чылда тӧреен тӧл хазнадағы путхаластығ тоғызончыларны, улуғ хан тӧгістіг чара чачырастарны, Чечен чиріндегі чааны, ахча чох ӱзӧкстіг чылларны кӧрбеен. Наа тӧл кічігдең сығара сотовай телефон, интернет, аймах гаджеттер аразында ӧсче. Оларның чуртас саңай пасха парча. Ниме оларны пӱӱн сағысратча, таңдағы кӱнге хайдағ ізеніснең чуртапчалар? Піс Асхыс, Пии, Таштып аймахтарындағы хайзы школаларда алай олған садтарында паза Ағбанда Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназияда полып, оларға аймах пасха сурығлар пиргебіс. Че пӱӱнгі кӧзідігде піс ӱс ле сурығға теелербіс. Пастағы сурығ. Улуғ ӧсіп алзаңар, хайдағ тоғысты таллап аларзар? Мин ӧс пирзем, полар ветеринар, потому что мин хынчам хосхы. Доктор мин. Ол имненче палалар. Мин ӧс пирзем, полиция ползам и работа табарбын. Ӧс пирзе, чааҷы поларға итчем. Чааҷы кирек поларға кӱстіг, чапчаң, хыйға. Мин андағзым. Повар сағынчам поларға. Олар ан табах ниме пызырчалар. Повар поларға кирек сіліг, чахсы и пілерге кирек анда чіҷем оларды хайди пызырарға. Мин ӧс пирзе, полам чааҷы. Хынчам кӧрерге чааҷылар. Кӱстіглер, хыйғалар, пӧріктері сіліг, форма, пасчалар мағат. Мин ӧс ползам, полам продавец. Мин таныхтығ нимелер садам. Мин ӧс пирзе, имҷі поларға хынчам. Имҷілер кізілерді имнепчелер. Мин кізілерге полызарға сағынчам. Минің пастағының ӱгретчінің ады Зоя Ивановна. Аны кӧріп, мин ӱгретчі поларға сағынчам. Мин ӱгреніп алза, Нижний Тӧӧде ӱгретчі поларым. Милицияда тоғынарға итчем. Анда хайди оғырларды тударға паза пірееде чолда изірік кізілер рульға одырыбысчалар. Іди олар штраф тӧлепчелер. Ол минің кӧңніме кірче кізілерді имнирге. Олар хазых полғаннар, паза ағырбааннар. Полицияның сіліг формазы, кӧп кізі хорыхча, что ол аны может арестовать ползар, штраф сал пирер. Что позының правилалар пілерге мағат. Меге штраф что салбааннар. Устағҷы поларға сағынчам. Анда хотя бы майорға чит поларға. Ну, тракторист, сварщик. Мағат тоғыс. Кӧп ахча пирчелер. Пір чыл ӱгренерге ӱр нимес. Кӧп мағат ниме можно идерге. И тимір детальдар соединять ползарға. Сиденнер идерге тимір. Сағынчам поступать поларға трактористке Асхыссар ПУ-за. Анаң ПУ-сынаң парарға пірее чирде тоғыс алып аларға. Анаң, может, чон ӧс пирзе, фермер поларға итчем. Анаң анда трактор кирек полар. Ну, анда правалар кирек. Анаң, ну, итчем ещё. Ахча тоғынчам. Парзам, хынчам поларға юрист. Ол профессия мағаа кӧңніме кірче. Механика кирек тоғынарға, ну, ӱгреніп аларға. ол тоғыс чуртаста кирек полча. Аалда техника чох, аар, а техникада пірдеме пілбезең, хайди тыхтирға кирек же, сидік полар ма. Фермер полам, аалда маллар тудам. Ну, юрист саринаң парарға, тоғыс табарға позыңа. Ах, хайди сағынчам, мындағ престижный тоғыс, ахчаны тоже, как бы, кізі ахча, как бы, алча кӧп анда, и позының сӧбіреге ол ахчанаң полыс пирерге. Юрист саринзар парарға. Пір саринаң мағат, анда законнар пілерге. Син поларға шофёрмын, прайзын, прай кізілерді тарт чӧрерге городтарда, чолда руль кистінде одырарға, городтарда кӧр кӧрерге. Мин тӧртінҷі класстаң аларымға имҷі поларым. Позы килген сағысха. Мин пілбинчем, кем поларҷыхсың. Нименең айғазарға хынчазың? Мин чатханнаң ойнапчам, хомыстаң, кӱресче чӧрчем, арбасчам. Мин сағынчам поларға имҷі. Имнирге палаларды, кем ағырча. Анаң сағынчам поларға ӱгретчі. Ӱгредерге палаларды. Кізілерді имнепчетсе, анда кӧзітчелер чӱректі, істіндегі нимелерді, хынығ пілдірче анда. Ӱгретчі поларға хынығ тоже, анда піс ӱгретчебіс. Ӱгредерге уғаа кӱстенерге кирек. Палалар чоғыл испезе, хырзарға паза ӱгредерге маңатха. Иди-пиди пол чурбааннар. Сағынчам имҷі поларға, кізілерді имнирге, паза чтоб олар ағырбааннар. Мин биология паза химия сдавать поларға сағынчам. Ӱгретчілер мағат ӱгретчелер пісті. Военный. Спецназ. Олар чир-суун арачылапчалар. Минің аҷамның ады Боргояков Сергей Андреевич. Ағаа 20 час. Военныйға ӱгренче, третий курста. Мин ағаа тӧӧй поларҷым. Ӱс ползам, полам имҷі. Улуғ іҷемні, улуғ абамны уколым турзам. Ӱс паза мин полам пожарный, потому что анда тушить пожарлар кирек. Минің хынған урогым физкультура полча. Аннаңар мин физрук поларға сағынчам. Мин хынчам ӱс парза имҷі поларға. Олар полчалар. Минің тётям тоғынча, тус имнепче. Мин хынчам тётяға тӧӧй поларға, тіс имнирге. Пӱдірігҷі сағынчам поларға. Туралар пӱдірерге, посха чоон тура пӱдіріп аларға, паза туған-чағыннарыма. Мин поларға пір хатап сағындым полицейский поларға, анаң это, столярға хынчам ӱгренерге. Мин хынчам столярға ӱгренерге, аннаңар, что анда это, можно прай ниме ағаснаң идерге. Одырҷаң стульчиктер анда, сомнахтар идерге. Тура пӱдіріп аларға. Ну, ағас сіліг, чтоб полған тура. Анда ағас сомнахтарда можно, это, чарир хоос тигі анда, чахайахтар. Анда. Я, сіліг, я, чтоб полған. Паза чтоб ибде чылығ полған, как будто бы анда ағас мың иділіг. Пу сурығға мағаа оой нимес нандырығ табарға. Хайдағ даа тоғыс, хайдағ даа ӧӧн сағыстар кирексіпче. Мин позымның сағызымнаң тілбестіг же поларға сағынчам. Китай тілі ӱгреніп алзам, сағынчам Китайзар іліг піскелерге. Анда практикалар иштігі. Паза найдаң полып аларға сағынчам Гонконгта. Культуразын оларның, хайдағ чир-чайаан кӧріп аларға сағынчам. Ікінҷі сурии: чуртаста кемге тӧӧй поларға хынчазар? Пар ба андағ матыр? Винкті? Я. Блум. Блум? Андағ поларға хынчам, ол пір дее ниме хорыхпинча, прайзын полысча. Кемге тӧӧй поларға сағынчазың? Мамаға. Кем? Царевна Премудрая. Ноға? Ол сіліг, ол волшебница. Черепашки-ниндзя ещё. Черепашки-ниндзяға хынчазың. Хайдағлар олар? Ноға хынчатсаң оларға тӧӧй поларға? Олар кӱстіглер. Кӱстіг поларға сағынчазың. Кӱстіг поларға, хайдағлар анда служить полчалар. Чир-суумны арачылапчалар. Пушкиннің сказкаларын «О рыбаке и рыбке», «Палха» кӧңніме кірче. Мин тӧӧй поларға сағынчам анда ол абайҷах, ол анда сарыннар позы сочинять полча, и анаң сарнапча орта. Мин сарнирға хынчам Винни-Пухтың сарыннарын, стихотворениелерін пілчем орта. Винни-Пух, ол хынча мёдке. Мин тоже. Тӱлгӱге. Но махтанҷых тӱлгӱнең. Мағат пол. Тӱлгӱ анда махтанҷых тӱлгӱ, анда ікі тӱлгӱ. Мин ікізінде, пірсінде ол махтанҷых, а ікінҷізінде ол махтанҷых нимес. Ол кізілерге полысча. Мин махтанҷых нимес тӱлгӱге поларға хынчам. Андағ матырым мин пілбинчем хайдағ. Андағ матыр минің чоғыл. Мин пірее матырға тӧӧй поларым килбинче. Минің андағ матыр пар. Мин телевизорда полицейскийлерді киноларда матап кӧрчем. Оларны кӧрзе, позым поларға полицейский сағынчам. Пӧзік кинода полған анда Максимов. Пар Василий Кобяковтың произведениезінде Айдо. Айдо мағаа кӧзідіг полча. Мағат тоғынҷых орта. Мағат чойланминча, арғыстарын подводить итпинче. Мағат. Минің не, мин сағынчам Халк поларға. Да, Халк. Ну, кино андағ пар. Ну, Халк нимес. Короче, Эминем поларға. Паза Халк полған. Кӱстіг, чтобы чалғыс полбасха, как ол. Чаа тузындағы кізілерге мин морсынчам. Андағ тустарда олар позының ары сағынмин, нанҷыларның ары сағынғаннар, паба-іҷелернің, ну, хыстыңмаларға, ну, сырынғаннар полызарға, оларға сағынчам идӧк тӧӧй поларға. Чаада чааласханнар кізілер. Пірдее. Мин позымның геройларым хада не сравнивать полбинчам. Брюс Лиға. Пабам чоохтаан аннаңар. Аның кӧңніме ниме кӧрген, анаң интернетте кӧргем, аннаңар. Мин тӧӧй поларға сағынчам «Последний богатырьда» анда царевна лягушканы кӧзідерге хынчам. Ол уғаа сіліг, хайхастығ. Кӧске и хосха. Олар табырах. Мин хосхаға ачынчам. Мин хынчам поларға хыйға. Тӧӧй поларға сағынчам. Ну, пілбинчем. Ну, хыйға, кӱстіг. Хыйға поларға паза кӱстенчік прайзына полызарға. Тӧӧй поларға это, ну, кем ол, ол это полицейский, типа, иди. Мин киноны кӧргем, хайди это. Полицейскийлерді ӱгреткеннер, хайди сайбағҷыларды тутханнар. Олар табырахтар, паза это, кӱстігліг, паза это, сағыстығлар анда. Мин пірдее кізее тӧӧй поларға сағынминчам, мин позым сала кӧрчем. Хайдағ улуғ ӧс парзам, мин позымны кӧрчем, иштіре андағ арғас полбасха, кӱстенерге, позымның тоғызымны алып аларға нидең кӱстенчем. Паза мин пар мындағ, хайди чоохтаҷаң, мечта, вот если орыстың тілзі чоохтаза, улуғ ӧс парза, мин сағынчам, ахча тоғынып алза, пос тӧреен чирімҷе килерге. Анаң мында ол Кічігнонопта, анда аттар ӧскірерге, нидең сағынчам. Пірее ахчаларны, чарым ахчамны тоғынып алған, мин сағынчам, пир сағаа іҷе-пабама, олар минің ӧскірген ӱчӱн прай пиріп аларға. Хыйға, кӱстіг. Мин іҷеме тӧӧй поларға сағынчам. Мағаа чіт пирзе полған. Пір чабал, чабал сіліг. Медуза Горгона, кем анда кӧрзе или ол кемзер кӧрзе, прайзы тас пол парчалар. Анаң ол царьзар килген, чоохтапча Персей. Мин ах килем сағаа клад. Ну, король суран золото, ол чоохтаан, алтын, ол чоохтаан чох, алмаз чох, изумруды чох. Ол чоохтаан голову, пазын Медуза Горгонаның ах килген. Парған андар, анда аның ікі туңмазы полған. И ол харазын мыдысхан, аның туразынзар кӧзенекче кірібіскен, пазын медный мечмең хыйыбысхан, и ал полған. И анаң парыбысхан, ағаа мағат фея мыдысхан, и ол аны кӧр салған. И ол чоохтапча: на, пу сандалияларды, олар учухчалар. Ол кис полған, анаң табырах учуғыбысхан. Анаң олар, аның ікі туңмазы аның соонҷа чох ахтааннар: стой! Тур. Но, тур. Тур. И олар аны читіс полбааннар. Не жирни полғаннар. Мин Персей чіли сағынчам поларға. Ӱзінҷі сурығ. Нимедір андағ часка? Сірер часкалығзар ба, алай хаҷан часкалығ поларҷыхсар? Хаҷан абам, іҷем ибде. Хаҷан минің день рождения полған. Анаң? Мағаа сыйлап пиргеннер пони. Пис исполнялось, мағаа ахча подарили. Хаҷан пірее ибде. Хаҷан даа часкалығ полчам. Сӧбірем пар, тура, анда туңмаҷахтар, аҷаларым. Часхы ол хаҷан кізінің хаҷан тӧренгені полча или туғаннарзар парчалар, ойнапчалар, хынығ, и оларға часхы полча. Тӧреен кӱнге. Мині тӧреен кӱнде сыйыхтырыпчалар. Мин часхылағзым, хаҷан мороженое алып пирзелер, может, пірее игрушка сыйлап пирзелер. Часхы хаҷан кізіге мағат, хаҷан аның тӧреен кӱнге сыйыхтар сыйлапчалар. Мин хаҷан пахсы кізілерге сыйых сыйлапчам, мин часхылағзым. Часхы ол хаҷан син ӧрінчезің, сағаа мағат, хаҷан пістің ибде прайзы хазых полча, и хаҷан прайзы ибде кӧгліг полча. Часхы хаҷан паба-іҷелерің, сӧбірелерің прайзы хыриндалар, и пірдее сиге пірдеме хомай ниме итпинче, и сиге мағат. Мин часхылах полчам, хаҷан минің сӧбірем хазых, паза мині хадалап полчалар. И часхылах полчам, хаҷан мин оларға полысчам. Мин часхылах полчам, хаҷан ибде прайзы, пірдеезі ағырбинча. Хаҷан прайзы хазых поларлар. Ну, хаҷан ибіре кізілер кӧп пар. 9 майда, например. Ну, піс хайди турғыс, ну, караулда ӧрінгебіс. Прай кізілер же сидел вахтылчалар, ӧрінчезің. Хаҷан кізілерім прайзы ибде, ол мағаа мағат, ӧрінчем. Ның мағат, хаҷан пиҷем ибде, Лиза. Ол ам Абаканда ӱгренче. Ну, ӧрінчем, хаҷан минің кізілерім прай ибде. Тың ӧрінчем, хаҷан піс семьянаң прай чирзер ырах пар килчебіс. Ну, на Байкал или Москвазар. Ну, Серёжа анда тайым минің, ол Москвазар парчатхан, тоғынча. Ну, мин тоже семьямнаң хада, ну, кізілерімнең хада Москвазар пар килерге идібісчем. Семья улуғ ба, сӧбірең? Сигіс кізі. Пірее хаҷан пірее чирде кізілерібіс хада парчабыс. Ну, пірее чазы или суғ хазында. Анда одырчабыс, пикник итчебіс. Ну, анда даа мағат мағаа, ӧріністіг. Мин часхылағзым, хаҷан кізіге мағат, кӧңніңе истіг, чағын кізілер пар. И мағат, хаҷан прай ниме сағынчазың, пол парча. Прай чағын кізілерім хазых полза, ибде прай мағат полған. Андағ чуртаан. Минің часхы ол минің сӧбірем. Мин часхы кізіні санапчам, ол хаҷан аның пір сӧбірезі пар, хайда чуртирға, ӱгреніп аларға. Аның прай тоғыстары киліссе, сағыстары толча. Часхы хаҷан кізі прям марығда полча. Пастағы орында турча. Хаҷан ибде іҷем, пабам хыринда. Хаҷан оларға полысчам иб аразында хайынарға. Пу чылда хаҷан кубик Рубикті ӱгреніп алғам собирать, ӧрінгем айнытым. Мин часхылығ полчам, хаҷан іҷем минің хыримда. Пірдеезі харбаспинча, ахтабинча. Прайзы хыйға полчалар. Школада пістің ахтаспааннар, чтобы. Хаҷан меге сыйыхтар подружкаларым сыйлааннар. Ӧрінгем. Позымны часхылығ санаам. Ну, подароктар пирчелер. Ахча, торт. конфеталар и компьютер чаратчалар. 12 интернет. Ӱгренгені чоохтанчам. Пирчелер маматы. Ойнаҷахтар сыйлапчалар. Хаҷан урокта 5 сал полды, паза иҷем килзе, счастливый полчам. Кізі часкалығ полча, хаҷан сӧбірезі чағын хости. Мин полчам часкалығ, хаҷан это кӱн мағат, палалар кӧп анда. Или школада мин 5 сал полғам. Алай ба миндер это кем-то это килді, туңмам, алай ба іҷе килген, часхынчам. Алай ба меге прям алып пирзе. Пиҷем меге телефон алып пирді анда. Я, найдаң. Позым часкалығ мин полчам, хаҷан іҷе-пабам ибде, хаҷан олар чағын миннең, хаҷан мин сӧбірем чағын. Мин ӱр ниместе городса мин парғам, Ағбанза, анда гимназияза, лагерьзер чӧргем. Мин анда пір ле кӱн полып, уғаа сағын парғам сӧбіреме, уғаа сағын парғам пос тӧреен чиріме. Че анаң пір ле неделя пол, читі ле кӱн пол полғам ол городта, мині андар ызыбысханнар. Хаҷан иирде мині ағыл килгеннер, мин уғаа ӧрін парғам ади. Ылғирым даа ади килген, ол найдаң ӧрінгем мин, хаҷан пабам чағын полған. Анаң кӧмес тее полғам мин ибде. Ади кӧмес ле полғам мин. Иир, пір ле иир пол полғам анда. Че уғаа ӧрін парғам ади. Мин кӧңніме найдаң кіріп парған. Мин найдаң сағын парғам пос тӧреен чиріме, найдаң сағын парғам позымның тӧреен тайғамза. Найдаң сағын парғам позымның тӧреен турама. Мин ӧрінчем, хайдаң чылығ кӱн. Аҷал килче, ӧрінчем. Хаҷан, например, 5 сал полдым урокта. Паза хаҷан мама хайда-да парыбысты, анаң килче, и мин ӧрінчем. Пу сурастырығда палалар ачых-чарых кӧңніліг, азых чӱрекнең нандырғаннар. Пірезі час сағызын даа сығарынған. Полған на нандырығ піске аарлығ полча, полған на нандырығда чуртастың сынын кӧрчебіс. Чазырбаспыс, пірее паланы чӧптирге киліскен, хайзы позы чоохтазарға хынған. Піске удур парып полысхан воспитательлерге, ӱгретчілерге паза іҷе-пабаларға улуғ алғызыбыс читірчебіс. Пу кӧзідігде олған узах паза чиит тӧл ӧӧнінде постаңар чоохтап пиргеннер. Пазағы кӧзідігде тізең, олар ибіркі чуртастаңар кӧрістерінең ӱлезерлер.